Hola chicos, ¿cómo estáis? Espero que bien. El día de hoy os traigo un vídeo que no tiene precisamente que ver con las muñecas, pero me hacía muchísima ilusión hacerlo, y es el tag de las 30 canciones o 30 Songs Challenge. Para que digan que no sé hablar inglés. Ole yo. Ole. Y es que hace un par de semanas vi a Andrea Copton hacer este tag, y en cuanto lo vi dije, madre mía, tengo que hacerlo. Y al final, en vez de 30 canciones, han salido como que 83, porque es bastante difícil contestar a las preguntas con una sola canción. Así que seguramente este vídeo sea bastante y bastante extra largo. Así que sin enrollarme mucho más, vamos a empezar. Acá tengo el móvil mío. Mensajes no. 1. Canción que te guste y tenga en el título un color. Y aquí he elegido 3 canciones, porque la primera sería Into the Blue de Kylie Minaj, que me encanta esa canción. De los creadores del Señor de los Anillos. Después escogí Blue de Marina and the Diamonds, que la he descubierto recientemente y también se me pegó a la cabeza y me gusta mucho, la veo muy positiva. Y después, por último, quise meter la de Pink Skies de Lani, que es un grupo que he descubierto este año y me apasiona y me encantan todas sus canciones, pero Pink Skies quizás es una de mis favoritas. Número 2. Una canción que te guste y que tenga un número en el título. Y yo he tenido que elegir To Be Con One de Miss Spice Girls. Canción del verano, y aquí me he pasado bastante. Por un lado he elegido Chasing the Sun de Hilary Duff, porque hubo un verano que no dejé de escuchar esa canción y me parece súper veraniega, aunque considero que no es una de las mejores de mi querida Hilary. Después, este verano he estado obsesionado con Forever Young de Blackpink. Por otro lado, y aunque no la consideré muy veraniega, pero me da como esa sensación, es Into You de Ariana Grande. Hace como 3 veranos también estuve muy obsesionado con On My Way de Lea Michele, y además es que el videoclip da como esa vibra de verano. Y por último, y esta la he puesto porque en mi infancia creo que en verano se escuchaba muchísimo esta canción y me parece muy recomendable para esa época veraniega, y es Boogie Boogie de Piercing. La verdad, yo la conocía de un comercial, de una publicidad de Sunny Delight. Número 4. Canción que te recuerde a alguien. Y yo he elegido la canción de Mama de las Spice Girls, porque me recuerda a mi madre. A mi madre le gustaba mucho esa canción de las Spice. Después he elegido, por otro lado, Don't Cry For Me Argentina, que es un poco rara, pero me recuerda mucho a mi amiga Alicia, porque tenemos como ese cachondeo de cada vez que nos vemos o estamos en el catamarán, que es como un barco que nos lleva a los sitios, siempre estamos cantando esa canción, al igual que la de Los Miserables, y me hace muchísima nostalgia el escuchar esa canción. Don't cry for me, Argentina. The truth is I never...
left you all through my wild days, my mad existence. I kept my promise, don't keep your distance. Y por último, Reach for the Stars de S7 Club, que se la dediqué a Facu, ya sabéis todos a Facu, mi querido amigo Facu, y desde aquel entonces, cada vez que escucho esa canción, no puedo evitar acordarme de él. Cinco, canción que quieras cantar siempre en alto. Y por un lado está, la primera es bastante random, es de una serie que últimamente me tiene bastante obsesionado, que es Crazy Ex-Girlfriend o Exnovia Chiflada aquí en España, y se llama Hay un lado oscuro en mí y la canta Rachel Bloom. Y contigo esto es lo que quiero hacer. Vas a ver. Quiero encerrarte en un desván sin ventilación, luego suplantar tu identidad. Quiero arrancarte todo el pelo de un tirón y masticarlo sin parar. Quiero usarte y clonarte, poseerte y dibujarte tus braguitas sucias en marcar. Pues ay, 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 un lado oscuro en mí que vas a probar. La verdad es que esa canción, bueno, da pie a reírte, da pie a pasarlo bien, a cantarla, y la verdad, siempre la tengo aquí metidita en la cabeza. Por otro lado, Last Friday Night de Katy Perry también me apasiona. Me he enamorado de un fan de las Flans. Esta la conocí por RBD, pero he de decir que la canción es de Flans y siempre la tengo como, una vez que la escuche, ya se me pega y estoy varios días cantándola porque es una canción que tiene bastante ritmo. Y por último, un grupo que he descubierto hace poco que se llama iTeens, que yo lo conocía por canciones de ABBA, pero resulta que tienen más canciones aparte de las de ABBA, y se llama Halfway Around the World, y es una canción que se me pegó como un chicle y no me suelta. Seis, canción para bailar. Y una canción que siempre que ponen me entran ganas de bailar, pero locamente, es Sax de Flew East. También Who Do You Think You Are de las Spice Girls, como no. Sweet Dreams de Euromix, que desde que la conocí en Los Simpson no he parado de estar enamorado de esa canción y de ese ritmo. Sweet dreams are made of this. Who am I to disagree? I travel the world and the seven seas. Everybody's looking for something. Y aquí en España, Mecano, Me colé en una fiesta, es un clásico. Aquí me colé y Sí,
7. Canción para conducir. Pues aquí, para conducir, realmente las que más me van son las canciones un poquito más, digamos, de grupos femeninos, digamos un poco más chorrillas, como pueden ser las Spice Girls, pero no he incluido a las Spice Girls, sino que he incluido a Little Mix con Shout Out to My Ex. Me encanta esa canción. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Y también Vacation de GRL, se puede decir que se llaman, no sé muy bien cómo se pronuncia el nombre, pero la canción me sube el ánimo un montón y me encantaría para conducir. I'm on vacation tonight, I'm gonna leave. Canción de drogas y alcohol, y aquí lo he tenido bastante difícil, pero al final he elegido dos. Una que trata sobre la droga en sí, que se llama How to Save a Life de The Fray. La conocí por Anatomía de Grey y creo que la intención de esa canción era cómo salvar una vida que está metida en la droga. Por otra droga que se llama El Amor, y me encanta porque es Rompo Contigo de Patti Cantú, que es por la que conocí a la gloriosa Patti Cantú, y después me ha gustado muchísimas canciones de ella, y trata de romper con relaciones tóxicas, así que básicamente también es una especie de adicción. Vengo a suplicarte, vengo a rogarte, por favor que me digas que no, cuando yo te busque, cuando yo te hable. No contestes si escuchas mi voz. Demasiado poco, demasiado tarde. Si no eres capaz de dejarme, dejarte, te digo que esta vez decido que rompo yo contigo. 9. Canción que te hace feliz. Y no podía faltar Mamma Mía, de la banda sonora de Mamma Mía. A mí ABBA me gusta, pero realmente las canciones que siempre estoy escuchando son de las bandas sonoras de las dos películas de Mamma Mía. I Am de Hilary Duff, porque creo que en esos días donde no estás contento contigo mismo, que estás, que sientes que eres un desastre, creo que esta canción te sube muchísimo el ánimo. I am special, I am beautiful. Y Never Give Up on the Good Times de las Spice Girls, que ya sabéis que es una de mis canciones favoritas, y esa me eleva el ánimo y me hace muy, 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 muy feliz. Por el contrario, canción que te pone triste, y aquí tengo varias. Breathe Me de Sia es una canción que siempre me la pongo cuando estoy súper, súper, súper deprimido y necesito pues un momento de relajarme y de llorar un poquito y de desahogarme. Pues esta es la canción perfecta y es mi canción por excelencia de Hoy Tengo la Depre. Cry de Lea Mitchell, que esta canción, voy a contar un pequeño story time. Cuando yo entré en Bellas Artes, a la primera no me cogieron, me cogieron a la segunda, y esa primera vez salió el episodio donde Lea Mitchell cantaba Cry en Glee, y yo lloré tanto, pero lloré tanto, que yo creo que acabé con el papel higiénico de toda la casa. Act like
Young de Adele, ya sabéis que mi inglés ahí está. Esa me pone muy triste también y cuando la conocí... Ay, es que es tan triste esa canción, tan triste. Just like a song. 11. Canción de la que nunca te cansas. Y yo he puesto Say You Be There de las Spice Girls, sobre todo la parte donde Emma hace ahí sus vocecillas y tiene protagonismo, a mí me fascina. Solo Quédate en Silencio de RBD, y es que RBD no puede faltar en esta lista, y mi canción favorita es Solo Quédate en Silencio porque icónica, es que nunca me canso de esa canción. Solo espero un momento, solo dime, no es cierto. Solo quédate en silencio, 5 minutos, acarícenme. One of Us de Mamma Mía, que siempre que la escucho al principio es como pero al final acabo cantándola. One of us had to go, now it's different, I want you to know. One of us is crying, one of us is lying in her lonely bed. Last Christmas, que es mi canción, mi villancico de Navidad favorito, y además cantada por Glee, esa voz de Lea Michele. Y por último, Extraordinary Merry Christmas, creo que se llama, que también es de Glee, creo que es una canción original además de Glee, y también en épocas navideñas y en épocas que no son navideñas, yo me muero. Canción que odias. Y he de decir que por Cansina, Despacito de Luis Fonsi, es que no puedo. Es que me parece la cosa más pedante que he visto yo en mi vida. Ay, despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Y ya después me pones Me enamoré de Shakira. Por favor, ¿qué le pasa a Shakira con las canciones tan bonitas que tenía y de repente me aparece una canción hablando de los labios salchichas de Piqué? Por favor, no tengo nada en contra, me cae muy bien tanto Shakira como Piqué, pero esa canción, Dios mío, que no tenemos 13 años y estamos en Euro Junior, ¿eh, Shakira? Por favor, súbete y escribe cosas que no... Vamos. Me enamoré, me enamoré, lo vi solito. Canción que te guste de los 70, y he ojeado por ahí, es una pregunta bastante rara, pero me he dado cuenta que los 70 fue cuando se estrenó la película de Grease, así que The One That I Want es sin duda una canción que, por lo menos para mí, si hubiera vivido los 70, me hubiera marcado bastante. You better shape up, 'cause I need a man. Honey,
14, ¿con qué canción te casarías? Y ahí estoy entre dos, porque por un lado me gustaría a lo mejor hacer un baile de estos que se planean, que son súper divertidos, y creo que sin duda elegiría Last Dance de Donna Summer porque me flipa y ya la coreografía que sale en Los Ángeles de Charlie 2, no tengo palabras. Y por otro lado, mi vena romántica me dice que ponga So Close de Enchanted o de Encantada, la historia de Giselle, que es una canción que, aparte de parecerme súper romántica, aparte de parecerme preciosa, es que el baile en la película nuevamente, es esos meneos que me da la Amy Adams, que sale preciosa, es mágica. Esa escena es mi escena favorita de Encantada porque es mágica. Cover que te gusta más de otro artista, y aquí he puesto dos porque cualquiera de Glee me vale, pero me quedo sin duda con Teenage Dream cantada por Darren Criss o por Blaine Anderson, que es cuando sale por primera vez en la serie, está ahí andando por el pasillo cogido de la mano de Kurt de una manera bastante extraña porque iba con la mano así un poco muy rara, pero es cuando apareció ese hombre en la pantalla, ese hombre en la serie, y dije yo, me enamoro, me enamoro. We'll be young forever. You make me feel like I'm living a teenage dream. The way you turn me on. Y por otro lado, también me gusta muchísimo la versión que hizo Selena Gomez de Only You para la primera temporada de 13 razones, que la verdad me parece súper bonita, y se me metió en la cabeza y estuve meses con esa canción en la cabeza porque es simplemente mágica también. All I needed was the love you gave. All I needed for another day. And all I ever knew, only you. 16, un clásico favorito. Yo he puesto dos porque no me podía decidir ninguno de estos dos. Para mí son dos super clásicos y además super canciones que son geniales. Una es Never Gonna Give You Up de Rick Astley. Never gonna give you up. Y la segunda sería Wake Me Up Before You Go Go, que esa tiene un ritmo que, madre mía, y es The One. Wake me up before you go go. 17, canción que cantarías en un karaoke, y yo tengo mi lista de esenciales en un karaoke. La primera sería Sueño Contigo de Camela. Sueño contigo, que me has dado, sin tu cariño no me había enamorado. Como una ola de Rocío Jurado, ¿por qué no? A lo español. Como una ola, tu amor llegó a mi vida. Como una ola de fuego y de caricia. De espuma blanca y rumor de caracoles. Como una ola. Cuando tú vas de Chenoa, que esta es como la típica chorra que tú cantas en el karaoke y te lo pasas genial porque todo el mundo se sabe la canción. Cuando tú vas, yo vengo de allí. Cuando yo voy, tú todavía estás aquí. ¿Crees que me puedes confundir? ¿Y de qué vas? Y mirándome atrás. Ay, qué descaro, ahora me gustas más. Y es que no me fío porque sé que tú me engañarás. Olvida y pega la vuelta, un clásico de Pimpinela. ¿Quién es? Soy yo. ¿Qué vienes a buscar? A
ti. Ya es tarde. ¿Por qué? Porque ahora soy yo la que quiere estar sin ti. Por eso vete, olvida mi nombre, mi cara, mi casa y pega la vuelta. Jamás te pude comprender. Vete, olvida mis ojos, mis manos, mis labios que no te desean. Estás mintiendo, ya lo sé. Vete, olvida que existo, que me conociste y no te sorprendas. Olvídate todo, que tú para eso tienes experiencia. ¿A quién le importa de Fangoria que eso anima cualquier karaoke? ¿A quién le importa lo que yo haga? ¿A quién le importa lo que yo diga? Yo soy así y así seguiré, nunca cambiaré. Y por último, No controles de Ole Ole, que esa no puede faltar porque esa es que te anima también el ánimo y eso es fiesta, eso es fiesta a la antigua. No controles mi forma de vestir. Canción del año en el que naciste. Yo nací en el 94, miré una gran lista de canciones y al final he elegido una que todo el mundo conoce, o por lo menos aquí, si vas a España, a una sola boda, te la ponen. Y todo el mundo sale a bailar a la pista, todo el mundo sabe el baile, bailan al unísono, y eso anima a cualquier cotarro, y es Saturday Night de Winfield. Diecinueve, canción que te hace pensar sobre la vida, y para mí es Road Between de Lucy Hale, que es una canción que descubrí hace relativamente poco, y desde que la conocí, yo creo que ha sido una canción que se me ha metido muy dentro, tiene un lado muy importante en mi corazoncito, y después os diré también el porqué. Pero por ahora, Road Between, canción que te hace pensar sobre la vida. Canción que tiene muchos significados para mí, y esta era bastante difícil, pero al final me he decidido por Getting Right de Lea Mitchell, que la canta en Glee. Es una canción original de Glee y yo me identifico muchísimo con el personaje de Rachel Berry, que es el personaje de Lea Mitchell en la serie, que si no la habéis visto estáis tardando en verla, pero es una serie que me encanta, y cuando canta esta canción me sentí tan identificado con que tú tienes toda la buena intención del mundo y aún así muchas veces no es suficiente para hacer las cosas bien y para que todo salga bien. Y es algo que para mí siempre ha sido como un problema a la hora de relacionarme, sobre todo en el instituto, y esta canción es que me llegó al alma, vamos, es que parece que yo podría escribir esta canción. Veintiuno, canción que te guste que tenga un nombre de persona en el título, y yo he tenido que poner esta porque tenía que estar, ya que no la he puesto en la infancia, la voy a poner aquí, y es Coron I Joe, que es una canción que realmente hace bailar, me recuerda a mi infancia, y es la cosa más divertida que me he topado con canción yo creo que en mi vida. But I'd been forgotten, I Joe. I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? But I'd been forgotten, I Joe. I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? Veintidós, canción que te hace seguir adelante. Y aquí he puesto varias. He puesto It's Time de Darren Criss en Glee. It's time to begin, isn't it? I get a little bit bigger, but then I'll admit I'm just the same as I was. Oh, don't you understand? I'm never changing who I am. He puesto también Catch My Breath de Kelly Clarkson, que es una canción que a mí me ha ayudado en los momentos más difíciles. Catching
puesto también Through These Tears de Lani, que me ha ayudado mucho en una ruptura que he tenido hace poco y me ha levantado muchísimo el ánimo y ha sido un gran apoyo. In the end I'm gonna be alright. Y por último un clásico que es The Show Must Go On, y sinceramente la que escucho es la versión de Moulin Rouge, donde está ahí esa Nicole Kidman dando esa nota súper aguda que a mí me apasiona. Es que es súper fuerte esa escena, en plan de me maquillo, me pongo divina porque voy a mentirle al amor de mi vida. Eso no es la cosa más bonita y más triste a la vez que haya visto nunca. The show must go on. I'll top the bill, I'll earn the kill. I have to find the will to carry on. On with that, on with that, on with the show. On with the show. 23. Disco que recomendarías a todo el mundo, y aquí me pongo un poquito serio porque voy a recomendaros dos discos que para mí han sido pues la fuerza y han sido esos discos que me han hecho seguir adelante, y son tanto Breathe In, Breathe Out de Hilary Duff como también Road Between de Lucy Hale, el disco completo. Los dos discos, todas las canciones me han ayudado en dos momentos en los que yo, bueno chicos, voy a deciros un pequeño story time. Yo tuve ansiedad, tuve ataques de ansiedad y estuve rozando un poquito lo que era la depresión, por así decirlo. Todo el mundo tenemos momentos malos y momentos en los que te pasan ciertas cosas en la vida y te hacen pues tener esas pequeñas secuelas, esa pequeña racha donde caes en la enfermedad de la ansiedad y no ves el final y realmente se pasa muy mal. Y quiero deciros a todos los que me estéis viendo y que tengáis esos problemas, estos dos discos me han ayudado muchísimo, sobre todo el de Breathe In, Breathe Out de Hilary Duff, que significa inspira y expira. Creo que es un título que, la verdad, creo que define muy bien lo que puede ser la solución de la ansiedad, que es calmarte, que es tirar para adelante y saber controlar esa putada que puede ser la ansiedad. Y por eso os voy a dejar esos dos discos, porque para mí son lo mejor y me han ayudado muchísimo. 24. Canción que te gusta de una banda que ya no existe, y yo tengo que poner varias bandas que ya no existen y que me encantan. Para empezar, Aún Hay Algo de RBD. Para seguir, Spice Up Your Life de las Spice Girls, no podían faltar en estas. Después tenemos Once Again de Upa Dance, que es un grupo que aquí triunfó muchísimo cuando yo era un jovencillo, y me encanta esa canción, me recuerda a aquella época donde mi madre me grababa los episodios en VHS porque no podía verlos porque al día siguiente tenía cole. Y por último, Magic Gay de Tattoo, que esta canción la descubrí cuando estaba saliendo del armario, cuando estaba yo dándome cuenta de que era gay, y recuerdo ponerme esta canción, ir con mi amiga, ponerme esta canción, íbamos a correr, y me la puse, y me acuerdo perfectamente de que corrí por toda lo que es la arena mojada de la playa, y en ese momento fui como libre, ¿sabes? Fui como libre, y esta canción estuvo muchísimo tiempo acompañándome en ese proceso de salir del armario. Magic key, magic key, I can be all you need. Once you please stay with me. Magic key, magic key, melodies, melodies. Magic key, magic key, can there is what I feel. Magic key, key, magic key, magic key, magic key, magic key, magic, magic. 25.
canción favorita de alguien que ya no esté con nosotros. Tenía que poner Bohemian Rhapsody de Queen por ese gran Freddie Mercury, que, Dios mío, qué lástima esa pérdida, porque era un pedazo de artista. Scaramouche, Scaramouche, will you do the fandango? Thunderbolts and lightning, very, very frightening me. Galileo, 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 Magnifico. 26, canción para enamorar. Aquí tengo dos canciones que, si viene un hombre a poder ser con el pelo rizado y con los ojos verdes y me canta cualquiera de estas dos canciones, yo caigo. Yo caigo, le pongo así la manita, que me ponga el anillo y ya es el amor de mi vida. Porque es Your Song de Moulin Rouge, que es preciosa. Es que no puedo pensar en otra canción que tenga una letra tan, tan bonita y romántica. Y por otro lado, un regalo de Tiziano Ferro, a poder ser, por favor, no con Amaya Montero, sino con Anahí y Dulce. Quiero donar tu sonrisa a la luna, así que de noche quien la mire pueda pensar en ti. Porque tu amor para mí es importante, y no me importa lo que diga la gente. Porque aún con celos sé que me protegías, y sé que aún cansada tu sonrisa no se marcharía. Saldré de viaje y me llevaré tu presencia para que sea nunca, vida y siempre. 27, canción que te rompe el corazón. Y si queréis verme llorar, podéis poner la siguiente. Decir adiós parece eterno, de la película Todd y Toby. Parece una estupidez, pero os puede decir cualquier persona que haya visto conmigo Todd y Toby, o incluso poner ese vídeo en YouTube, me hace llorar porque, no sé. No queda más. Más el feliz recuerdo jamás se olvidará. Yo no puedo, con esta canción no puedo. Y por otro lado, Sleeping Through My Fingers, de la banda sonora de Mamma Mia, con Meryl Streep cantando esa pedazo canción que a mí me recuerda un montón a mi madre. Y como veis, son dos canciones que tienen que ver con el abandono, tienen que ver con dejar atrás a una persona que quieres mucho. En concreto, yo creo que las dos tienen relación así como maternal, y ya sabéis que mi madre es mi mejor amiga, es mi confidente, lo es todo para mí, y esas dos canciones me hacen poner muy triste porque me pongo en la situación, empatizo un montón con los dos personajes, con Sophie, con Meryl Streep y con Toff. Me caen las lágrimas, son dos canciones que no puedo escuchar o ver la parte de esa película sin llorar. Y ahora la otra, veréis. Veréis la otra. Ay. The feeling that I'm losing her forever, and without really entering her world. Yo ya no puedo. 28, canción de un cantante que ames. Y no podía dejar detrás a Edurne, y concretamente Despierta, que fue la primera canción que sacó, su primer single, y me apasiona. Ya sabéis que soy súper, súper, súper fan de Edurne. Dale al play ahora que estoy, oh, no me escondas, no me despistes, no me pierdas sin mí. 29, canción de tu infancia. Y todos ya sabéis que esto no va a ser nada nuevo, que Wannabe de las Spice Girls es totalmente, pero absolutamente, mi infancia. If you wanna be my lover, you have got to give. Taking is too easy, but that's the way it is. If you wanna be my lover, you gotta, you gotta, you gotta, you gotta, you gotta make me last forever. Come your body down and wine, it's alright.
Y por último, 30, canción que te define. Y esto es muy, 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 muy difícil. Yo creo que todas las que han salido en este tag y muchísimas más me definen. Pero si tengo que elegir una va a sonar muy chorra, pero la canción de Drama Queen, That Girl, de Lindsay Lohan, que es de una película, ahora mismo no me acuerdo de cómo se llama la película, creo que se llama Quiero Ser Famosa, pero realmente parece una canción súper estúpida, la verdad es que es una canción súper chorra y súper estúpida, pero no sé por qué, es como que siento que me define bastante bien y que es bastante de mi estilo, así que sin más, vamos a ponerla. Y ya está, chicos, vaya locura absoluta de vídeo. Me he reído, he bailado, he llorado como un niño chico. Desde luego ha sido una locura, locura de vídeo, pero me lo he pasado muy bien grabándolo. Y como en los tags se puede nominar, voy a nominar, como no, a Facu, porque tengo muchísimo interés en saber lo que pondrá él en las canciones y creo que una idea me hago de alguna. Seguro que hay bastante R-Way por en medio. Bueno, chicos, si vosotros os ha gustado el vídeo, darle al like, comentarme aquí abajo si queréis hacer el tag en vuestro canal de YouTube, pasarme el vídeo, como siempre estaré encantado de verlo, o si queréis tomaros el tiempo de contestar a todas las preguntas, os los voy a dejar en la descripción con las canciones, por si alguno se ha perdido alguna y quiere buscarla, pues también os dejaré las preguntas por si queréis contestarla en un comentario, yo le daré corazoncito por dedicarle el tiempo. Y suscribíos al canal para ver muchísimos más vídeos sobre este gran mundo de las muñecas, o quizás no tanto de las muñecas como este vídeo. Yo me despido, os mando un beso enorme y recordad, love the dolls you have the dolls you love.